Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mania semuanya, di hari ini spesial kita hunting. Kita cari spot baru teman-teman di sini ya. Kita cari VT baru biar fresh. Dan tentunya di pagi hari ini, di hari Senin tanggal 11 September 2023, kita coba cari spot baru ya. Saksikan terus keseruannya hanya di Bintang Bus Official.
Terima kasih yang sudah menonton video Bintang Bus Official. Kita lanjut lagi di video yang akan datang. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.